Bienvenidos a este nuevo video. El día de hoy escucharemos cómo son los ruidos pulmonares en un paciente con COVID-19. Estridor es un ruido similar a las sibilancias. Esto se debe al flujo de aire rápido y turbulento a través de una obstrucción y vía estrecha en el área superior extratorácica, donde las áreas afectadas son la faringe, epiglotis, la laringe y la tráquea extratorácica. Ruido pulmonar crepitante. Este ruido es anormal, fino y a la vez burbujeante. Las causas más frecuentes son la bronconeumonía y la neumonía. Con la bronconeumonía nos referimos a la inflamación de los bronquiolos finos y los sacos alveolares. Generalmente esto se produce por virus o bacterias. Neumonía es una infección que inflama los sacos aéreos, que se pueden llenar de líquido o pus, o también denominado material purulento, lo que llega a provocar en el paciente tos con flema, fiebre, también denominado pirexia, escalofrío y dificultad para respirar. También es importante mencionar que no solo la bronconeumonía o la neumonía puede ocasionar estos ruidos crepitantes, sino también puede deberse a los síntomas graves de una insuficiencia cardíaca izquierda. Es decir, un fallo súbito del lado izquierdo del corazón puede llegar a provocar acumulación en los alvéolos del pulmón, mismo que se denomina edema agudo del pulmón. Este ruido crepitante produce una dificultad respiratoria muy grave, ya que provoca que la persona o la paciente tenga respiraciones de manera acelerada o rápida. También puede llegar a tener una piel azulada, lo que se denomina cianosis, además de la sensación de ahogo, inquietud y ansiedad. Además de que, en casos muy graves, la o el paciente puede llegar a expulsar estucos sanguinolentos al toser. Por último, tenemos al ruido pulmonar roncos. Estos ruidos son similares a los ronquidos, como cuando una persona suele manifestar al dormir. Ocurre cuando el aire queda obstruido o el flujo de aire se vuelve más áspero a través de las grandes vías respiratorias. Y esto es Doctor 911 y nos vemos en un próximo video.